Awe a tuma lugá un reunion akinana na Hulanda na Catshuis, un reunion hopi importante i amplio riba tema di sklavitut organisá pa Minister President Mark Rutte. Nos a wòrdu invitá pa atendé esaki, ta outo tei tambe presente Minister Hanke Bruins Slot, Minister Robert Dijkgraaf, Minister Frank Weerwind i Sekretario di Estado Alexander van Huffelen i Sekretario Estado Maarten van Ooyen. Aparte di nan tambe tabata tin varios organisashon ku ta aktivo akinana na Hulanda i den nos region riba e tereno di sklavitut, di diskriminashon, di rasismo. I tabata hopi importante, impaktante pa skucha nan eksponé e impakto ku sklavitut tabata tin riba generashonnan di persona ku a bin for di Afrika, pero tambe for di nos islanan i kon e sklavitut su efekto ta oy en dia ainda. E ta un reunion di kuatro ora kaminda ku a wòrdu interkambiá di ideanan i di di pensamentu kon e rekonosementu di parti di Hulanda lo mester tuma lugá, kon e diskulpa di parti Hulanda lo mester tuma lugá pa e efektonan ku sklavitut tabata tin den historia di nos paisnan. Pero prinsipalmente kiko ta bai ta e rekuperashon i e siguiente e e koperashon ku ta bai tin despues di duna e diskulpa. Nos a yega na sierto palabrashonnan ku lo bai prepará un par di dokumento den kual nos por duna nos input den e dianan nos dilanti i lo sigui ta den kontakto pa mira i determiná e fecha eksakto ku un diskulpa ta bai tuma lugá si òf no i kon esaki ta bai tuma lugá, dor di ken e ta bai tuma lugá etsetera. Ta ta un reunion sumamente importante i di parti di Aruba mi a trese padilanti pues ku seka nos no ta hunga solamente e sklavitut transatlántico desde Africa pa nos isla, pero tambe loke nos ta yama esclavitud corá, cu ta trata indiannan cu a wòrdu sacá for di of cu ta biba na nos pais, biba riba nos isla, y cu e shonnan a haci esclabo, y cu nos tin cu para keto na esclavitud corá ey tambe cu ta parti di nos historia. E reunion tabata un bon reunion, no tabata hopi, a tabatin hopi aprecio pa e hecho cu Aruba a manda delegacion of a manda representacion di e nivel di mas halto y cu esey Aruba ta demostra tambe cu pa nos e tema aki ta un tema sumamente importante y cu ta den dialogo y ta hunto so nos por sali afo.